So eru vit komin til bygdina Akkunak, sum merkir tað fjølbroytta veiðistaðið. Her eru umleið 100 íbúgvar, og hetta staðið var grundlagt í 1850. Tó hava fólk búð í økinum líka frá mitt í 1700-tali. Bygdin liggur 23 kilometrar í ein landnyrðing frá Aasiaat á einari oyggj, sum eitur Akkunap Nuna, og sum liggur við syðra munnan av Diskovíkini. Oyggin er umleið 11 ferkilometrar. Her eru mest fiskarar, ella tey arbeiða á flakavirkinum, og tað er mest toskur og flatfiskur og havkattur, sum verður virkaður. Tað er bæði kirkja, sum er frá 1908, skúli, handilssentur, timburverkstaður, og so er ein kommunuverkstaður, sum eisini verður brúktur sum alment vaskarí. Her eru vit so í bygdini, sum eitur Akkunak. Og vit vitjaðu fleiri bygdir og høvdu møtir. So vit hava so valt í hesari sendingini at fara eitt sindur skjótt ígjøgnum onkrar av bygdunum. Hetta er so eitt møti, sum var hildið í bygdini Akkunak, og her er Óli, sum talar, og Sámal Poulsen, sum vanligt, hann tolkar. Og tað verður ofta hildið í skúlum og skúlastovum, sum eisini er faktiskt bygdahús. Og her síggja vit, hetta her er, hetta virkar nokk eisini sum eitt bókasavn. Her er ein rúgva av bókum. Og á sovorðnum smáum plássum, her blívur tað ofta til tað, at hølini verða brúkt til alt millum himmal og jørð. Og tá vit koma til sovorðna bygd, her eru eini 100 íbúgvar, og vit síggja, at her eru nógv ung fólk á møti. Tað var eitt sindur ójavnt, sum fólkini møttu upp, um tey vóru ung ella eldri. Ofta er tað soleiðis, at tey eldru eru til arbeiðis, tey arbeiða eisini seint, viss tað er fiskur at fáa, ella tey hagreiða fisk. Og so blíva tað tey ungu børnini, sum møta upp til møtini, men upptøkan er óalmindiliga góð, sum eg havi nevnt fleiri ferðir. Tey koma á møti, sum hava møguleika til tað. Tað haldi vit hava, at vit hava inntrykk av. Hetta er tað sangheftið, sum vit brúktu umborð, og her er 45 sangir, 46 sangir í hesum heftinum. Og sum vit síggja, so hava vit skrivað uppi yvir, hvat sangirnir eita á føroyskum. So hetta eru eisini kendir sangir, sum vit syngja í heimasamkomuni hjá okkum, og sjálvandi er tað nakrir sangir, sum ganga nógv aftur. Men her er eisini skriftstøð á onkrum av síðunum, sum verður víst til viðhvørt, tá ið onkur hevur ein vitnisburð, so kunnu fólkini fylgja við og fáa skriftstøðini við eisini. Og akkurát hvør hevur gjørt hetta heftið, veit eg ikki, men aftanfyri stendur so hvussu er adressan hjá Helenu Jensen, og tað er hann, sum var tolkur nógv av túrinum. Tá ið so møtið var liðugt, so var farið umborð, sum vit plagdu, so bjóðaðu vit teimum kaffi og te og kakur, og børnini fingu saft. Her standa so menninir hjá okkum og tingast um, hvar vit hava verið, hvar vit eru og hvar vit skulu fara. Og tá ið so sangløtan hevði verið umborð, so var farið til at sigla til Aasiaat. Og tað var óalmindiliga vakurt, veðrið var gott. Tað var klárt, meðan vit sigldu. Hetta er um midnátt, hetta er mitt um náttina. Her komu vit so forbí ein bát, sum lá sokkin, og hatta her siga tey skal vera Árnanes, ein sambátur úr Føroyum, sum fyri fleiri árum síðan sigldi her, og akkurát her, sum vit sigla nú, er faktiskt bara ein sovorðin smøl siglingarrenna, man má passa øgiliga væl uppá, og er man eitt sindur við síðuna av, so renur man seg á sker, ella har sum grunt er, og tað var tað, sum var hent við hesum her, og tað var eingin møguleiki at fáa bátin av aftur, so hann bleiv bara liggjandi, og hann hevur ligið her longu í nógv ár, siga teir. Og her begynna vit so at síggja bygdina Aasiaat. Og hetta er sum sagt mitt á nátt ella heilt, heilt tíðliga um morgunin, at vit koma til hesa bygdina. So eru vit komin til bygdina Aasiaat, og tað merkir eiturkopparnir. Og eiturkopparnir, teir skulu eitast fyri at vera eydnuberandi. Á donskum eitur bygdin Egedesminde og liggur í útsynningshorninum av Diskovíkini. Her eru umleið 3000 íbúgvar, og er Aasiaat sostatt fimti størsti býur í Grønlandi. Størsta arbeiðsplássið er flakavirkið, sum virkar krabbar og rækjur. Og í Aasiaat er sjúkrahús, ellisheim, barnagarður, vøggustova, fólkaskúli frá fyrsta upp til 11. flokk. Her er studentaskúli, bókasavn, skúli til breka, útvarpsstøð, Aasiaat Radio, her er skipasmiðja og søgusavn, og millum annað er eisini floghavn og ein bingjuhavn. Og vit fóru bara inn her onkur ørindir, og meiningin var eisini at hava møti her beint, men vit fingu eingi høli til at hava møti í. Vit gingu og spaseraðu runt í býnum her og fóru so inn at fáa okkum ein drekkamunn á tí, ella á sjómansheiminum, sum var í bygdini. Her stendur so Anna, hon hjálpti pápa sínum Brynleif við at kokkast umborð. Páll og Willy, Jógvan Karl og Torleif. Tað var onkrar góðar hugnaløtur umborð. Og tá vit so høvdu verið í Aasiaat, so var farið til Kangaatsiaq. Og her er tað fyrsta, vit síggja ein stór antenna. So eru vit komin til bygdina Kangaatsiaq, sum merkir tað lítla forbógv. Hon liggur sunnan fyri Aasiaat, og her eru umleið 600 íbúgvar. Veiða og fiskarí er megininntøkan, og einasta fiskavirkið í bygdini virkar turran fisk og turkaðar rækjur. Og í havøkinum rundan um Kangaatsiaq finnast flest sløg av grønlendsku havpattudjórum. Her er sjálvandi eisini handilssentur, her er barnagarður til eini 50 børn, og skúlin hevur 140 næmingar frá fyrsta til 10. skúlaár. Her síggja vit Páll gera fast, seta endarnar fastar. Og her sum alt aðrastaðni, tað rak hart. So tað var eitt sindur tricky at koma at viðhvørt, men tað gekk fínt tíbetur. Og tað sum altíð gevur størsta ampan, tað er altíð smábátarnir sum liggja, tað er jólirnar sum liggja bundnar og forteyjaðar, tær liggja ofta soleiðis fyri, at man má ansa serliga væl upp á, at man ikki kemur í tær, so man kroystir tær. Men tað tíbetur gekk altíð gott. Og í hesari bygdini høvdu vit so eisini møti, og tað var í bygdahúsinum her beint, ella í forsamlingshúsi, sum tey kalla tað. Og tað møtti eisini væl av fólki. Og í sovorðnum størri plássum, tá blívur tað ofta til tað, at man hongdi plakatir upp á støðum her sum handilssentrum og aðrar staðir, har sum nógv fólk kom, og bjóðaði til møti. Og her, sum í flestu støðum, sum vit komu til hesi her bygdahúsini, her er tað soleiðis, at tá ið vit koma, so er alt samanpakkað, so vit mugu seta stólar upp, ella borð, hvat sum vit vilja brúka. Og tá vit fara avstað aftur, so skulu vit eisini rudda upp eftir okkum. Onkustaðni her var anlegg og teknisk útgerð í húsinum, men í flestu førum, so máttu vit taka tað við sjálv. Og her sum allastaðni, her var nógv sungið. Tað dámar teimum væl, og tað dámar okkum væl. Sálmarnir eru kendir og viðkomandi. Og tað, sum kanska var eitt sindur serligt fyri meg á hesum staðnum, tað var tað, at hetta var so fyrstu ferð, nær og eg prøvaði at hava eitt orð í Grønlandi. Og eg eri ikki vanur at tosa við tolki, so tað var eitt sindur serligt, men tað haldi eg gekk eisini. Gott kvøld, eg eiti Petur Jakobsen. Petur Jakobsen, Hetta er triðju ferð, eg eri í Grønlandi, og hetta er fyrstu ferð, at eg ikki eri í arbeiðsørindi. Binarsa nesnippuna, kişileri şirketlerini yaptım. Eg havi verið, nær frammi. Eg havi verið í mediebranchuni í nógv ár, arbeitt við radio og sjónvarp. Desvegna teknikkur, fjernsynkur, radiokur. Og uppgávan hjá mær hesa ferð er at gera eina sending til eina kristiliga sjónvarpsrás, sum vit hava í Føroyum, um Juvel og fólkini umborð á Juvel og tað arbeiði, sum Juvel ger. Tessa Juvel ger. Ilana Rassi Nattaiva. Vit kunnu einki gera, sum ger tað, at vit hava fortjent at sleppa til himmals. Og nøvnina er jú so ofta til deras navn. At takka Jesus fyri, at hann doyði fyri okkum á Golgata, og at syndin er goldin, er tann einasti vegurin til himmals. Ona er akkurát Jesus poyana, Golgata, saninga sin tokos mamma. Ayo, sita masa, akilong na maximum na testimony. Amen. Tá so liðugt var, so var akkurát sungið nakað, og so bjóðaðu vit fólkinum umborð, og vit skuldu so rudda upp eftir okkum, sum vit høvdu gjørt í hinum støðunum. Vit seta stólarnar saman og royna at ganga so væl um, sum vit royna at koma. There we go. So komu vit umborð. Tey møttu væl upp. Tað er altíð hugaligt, tá ið nógv ung og børn eru eisini. Og tað var einki undantak í hesari bygd. Tað var nógv ung og nógv børn. So tað er tekn upp á eitt sunt samfelag. Og her eru vit so í Niðakoyrnarsukk. Soleiðis sá havnarlagið út, har var blivið eitt sindur disugt. Kanska hann mundi havt hug til at sagt eitt sindur meir føroyskt veðurlag, men tað var eisini í ordan. Fram í messuna. So her. Her fer ein út á baðadekkina við maskingongina. Her niðri undir her, í kømrini, her búgva vit. Her aftur ein. Skiparakamar er her, skipari er her. Út handan vegin sleppa vit. Nú er dagsins ljós. Her er onkur ungdómur umborð. Her. Vit fara fyrst at vita, hvat ið hendir her. Og so her. Her var Torleif. Ja. Góðan dag, Torleif. Góðan dag, góðan dag. Hvat gert tú? Eg vaski vesuna nú. So spyr eg til, at tú var so heldig at sleppa at vaska ves. Ja, tað er mín uppgáva at vaska vesuna. Hevur tú serliga, skiparin, hevur tú givið honum serliga uppgávu? Hann er, ha? Eina sum hevur ordiliga handalagt, tað er Torleif. Og nú langar armar, hann røkka hurðir og sepningar. Ja, ja. Ha? Ja, tað er fantastiskt. Ja. Ja. Tað er sum at tað liggur fyri, ja. Ja. Hann hevur nú gott handalag til hetta. Jú, gott handalag. Ha? Til sovorðið, ja. Ja, tað. Heilt alveg arbeiði. Ja. Eg havi eisini uppgávur. So síggja vit. Nú kemur ein her, ikki? Ja. Hatta var flott, bróðir. Jú, bara, vit sóu líka knollan á einum her. Altso, vit reklamera fyri. Vit sóu jú líka skallan á einum í kjallaranum, men eg, hann var skjótur inn aftur. Hatta er... Hann reklamerar fyri Strepsil. Ja. Nú standa vit væl mannaðir her, tí tað er sjáldsamt, at Torleif ger nakað lítið. Nú kemur mestur, at her ríkur øgiliga, hetta er sum at vera í tí svartasta bjørkanum. Hatta er fyrstu ferð, tað er. Og Óli var við ein hvítum handskum og tók eftir í morgun, og hann... Skál við Strepsil. Eg veit ikki, hvat man sigur um hetta her. Altso, nú... Strepsil er gott. Nú kókti hann av í... Vaselinur er betri. Ja. Óli var við einum hvítum handskum í morgun, hann helt, at tað var ikki nóg reint. Nei. Hetta er ein dokumentarsending um Torleif. Hansara lív og levnað. Hansara lív sum vesuvaskari. Ja. Og tað er hansara tign, tað er at vera vesuvaskari. Og ikki... Kom her, so niður, inn skal tú. Torleif, og nær byrjaði tú upp á hetta? Hevur tú følt hetta sum eitt kall leingi? Vaska ves? Ja. Ja. Eg ætlaði at gera nýggja fyritøku heima, bara at vaska ves. Ja. Eg veit ikki, tað fer at gangast, ja. Nei. Og tú hevur øvað leingi, so er? Tað kann eg ikki siga, nei. Heima ger eg ikki nógv ves. Tað var konan, sum var í jobb. Men ja, tað skal gerast. Men minnist, at konan, hon kemur og hoyrir hetta her eisini. Ja, tað ger hon ikki. Tað ger hon ikki. So fái eg nýggja ordra frá henni. Hann góðtaka vit eisini. Sum allar aðrar. Hvat heldur tú um Torleif sum vesvaskari? Hevur hann handalag? Ha? Hevur hann gott handalag til at vaska ves? Ja, ja, ja. Eg eri bara spent, nær tað er niðri í veskummuna. Niðri í veskummuna? Ja. Vit fara at vita. So er tað gólvið eisini. Ja. Tað skal vaskast. Ikki ofta hann sleppur at vaska ves hos Túrunum. Tú, hetta er mín vika nú, tað er hvønn dag. Vit skiftast um at vaska. Nú eri eg ves. Men eg vaskaði síðstu viku fyri Páll, hann tók ikki vaska ves, so tað, hann tók mest av ves. Eg vil vaska í hvønn dag, hvønn morgun. Tað skal vera reint og gott, gestirnir koma umborð. Ja. Neyvt at vaska, eg alt rennur vekk. So tað er ikki væl fyri. Fantastiskar myndir hetta verður, altso. Tað er bara spulað vatn vekk, tað er so øgiliga nógv. So varmi í gólvinum. Tað er duskin, og tað er bara skitur. Ja. Og alt hellir rættan veg. Alt hellir rættan veg. Hvussu er onkuntíð? Ikki brullar, vit hella onkuntíð rættan veg. Ja. So er tað reint. Ella, vit fara at takka tær fyri at vera við í hesari dokumentarsendingini um vesuvask umborð á Juvel. Vit venda aftur til part tvey um tað. Tá tú fert at reisa, nei, fert at reisa septangarnar? Nei, tað var maskinmenninir. Tað var maskinmenninir? Ja. Nå, tá, so verður tað í part, ja, tað, so verður tað í part two. Tað er síðsti møguleiki at vaska ves, tí næstu ferð kann eg vaska tað. Ja. Operatión Vesið, part tvey. Hetta var brúnni, ja, Juvel. Ein rúgva av tólum. So nógv er klokkan. Her kanst ikki burtur, hvat fyri skip hetta er. Her eru bíbliur og sangbøkur og tað heila. Hetta her plássið her, aftan á brúnni, brúka teir nógv til at tosa við fólk, sum koma umborð, sum biðja um forbøn og samrøður og spurningar, so fara teir oftani upp her at tosa við fólkini. Her er tað friðarligt, tá ið vit liggja antin fyri akker ella liggja við kai. Hatta er tað plássið, sum vit liggja við nú. So tað sær tað út. Sløkt. Her er eitt, ja. Ja. Ja, ja. Tað er gott, deiligt pláss. Niaqornaarsuk liggur nær við Diskobotnvíkina, hevur umleið 300 íbúgvar, og her sum í hinum bygdunum er vinnan fiskarí, serliga um summarið, og kópaveiða um veturin. Her er eisini kirkja og bygdahús og fiskapakkhús og skúli við umleið 60 næmingum. Tað sermerkta í hesari bygdini er tað, at her er eitt rímiliga kent sangkór, sum hoyrir til hesa bygdina, sum er rættiliga kent í øllum økinum her rundanum. Tað fara vit at hoyra eitt sindur meira til seinni umborð, tá ið tey kanska koma umborð at syngja fyri okkum. Kranin stendur í kaiini, tað stendur øgiliga ofta ein sovorðin krani á kaiunum, sum er her, tær smáar, tær nógvar. So koma bátarnir inn, í gjárkvøldið, tá ið vit komu, tað var seint, og tað var disut, so tað nyttar ikki nógv at fotografera tað, men tá komu onkrir bátar her, og løgdu at, lítlar jollir. Og tá høvdu tey eini átta, 10 kassar við fiski í. Og so bleiv hesin kranin her brúktur til at hivast umborð, og so løgdu teir, smekkaðu teir nakrar seðlar í kassarnar. Settu teir upp á brúnna her, og so fóru teir avstað aftur. So blívur tað nokk heintað í morgun. Og seðlarnir, sum teir blíva lagdir í, tað fortelur nokk, hvør eigur tað, og hvør skal hava avrokning fyri tað. So tað er snilt nokk. Her niðan fara vit á eitt ella annað tíðspunkt seinni í kvøld at hava møti onkustaðni. Og tað er fortalt fyri mær, at her er øgiliga pen kirkja í hesum her, so bygdini her, og at her er eitt so serstaka gott kór, sum fyri eina løtu síðani var øgiliga fýrverk at hoyra hjá okkum. Tá vit so fóru at hyggja, so var tað tí, at kórið kom aftur, tað hevði verið onkustaðni. Og hetta er onkra aðrari bygd og sungið. So tey hava vist nokk ein vissan status í plássinum her, so vit eru nokk spent upp á, at kanska tey koma at syngja fyri okkum í kvøld, viss tað fer at lukkast, so tað venda vit so aftur til. Og her, sum aðrastaðni, einki pláss við respekt fyri sær sjálvum. Er uttan eina stóra, góða antennu. Her føli eg meg eitt sindur á heimabana, so her finnast tað. Her er so fløgandi at síggja. Plássið her er eitt sindur serstakt. Tí kaiin, hon liggur Faktiskt millum fastland, ella fastland, veit ikki, men millum har sum kaiin er og so sker, so man líkasum siglir inn ímillum her, og so liggur man faktiskt mitt ímillum. Og so stórt sker er beint uttanfyri. Og so er brúgvin innanfyri. Kaiin, hvat tað eitur. Og tað er fínt nokk. Nú er klokkan 8 her um kvøldið, so cirka. Og vit eru ferdig at gera klárt fyri at fara niðan á Møtt. So. Ja. Tú passar uppá? Hvat er, John? Nær skal tað niðan eisini, ella hvat? Ja. Og hvør kemur? Eg kom her. Eg kom her, kemur, ja, fínt. So siga vit tað, so ganga vit niðan aftur. Vit ganga bara aftan á tað her. Amen. Amen. Fantastiskt. Og her síggja vit so, sum í nógvum øðrum støðum eisini, at her er væl av hundum. Tað er almindiliga pent, men tað skal tað. Men landslagið er pent. Hundarnir eru vist nokk óalmindiliga fittir. Upp á avstand. Her fóru vit so eisini at hava møti, og sum eg nevndi áðrenn, tá vit komu í nýtt stað, so er húsið er ruddað. Stólar og borð er alt saman pakkað. So tá vit so koma, so taka vit og taka teir stólarnar fram, sum vit hava brúk fyri. Tí sum eg segði, so blíva hølini brúkt til alt møguligt. Plássini eru so mikið smá. Kalla tað fyri genbrúk, kanska. Og tann, sum so brúkar húsið, hann innrættar tað so, soleiðis sum hann vil hava tað. Tað, sum var kanska sindur serligt akkurát í hesum plássinum, var tað, at, ella hesum húsunum her beint, tað er, at her var eitt rímiliga gott anlegg, eisini eftir okkara standard. Tað vóru tveir kempistórir hátalarar og ein X-pultur við góðum forsterkara í. So tað gjørdi tað, at vit sluppu frá at brúka nakað okkara, sum ikki er so gott sum hetta her, sum var her beint, verri so. Vit prøvaðu so at stilla anleggið inn so frægt sum vit fingu, fyri tað skuldi ljóða so hampiligt sum møguligt. Hetta er sum sagt ein bygd, sum ein 300 íbúgvar eru, so tað kundi vera, at tað kom eitt sindur av fólki. Sámal, hann er ein, umframt tað at hann er ein útmerkaður tolkur, so er hann eisini ein útmerkaður musikari. Hann dugir væl at spæla á gittar og dugir væl at syngja. So tað var ómetaliga gott at, og betryggjandi at hava hann við, tað var tað. Her síggja vit so tað grønlendska flaggið. Og her er talvur sovorðnar. Vit síggja tað, at hetta her hølið verður brúkt til ymisk endamál. Skiparin, hann fekk onkrar góðar myndir av túrinum eisini, meir enn so. Er so? Ja, so Sita vit og avtala eitt sindur, hvussu vit skulu fáa sum frægast burturúr, við mikrofonteknikk og øllum góðum, sum har hoyrir til. Jógvan Karl, hann hevði hetta kvøldið til uppgávu at bjóða vælkomin og býta sangbløðini út. Og í sangbløðunum, sum eg havi nevnt fyrr, er tað soleiðis, at tey fingu besked á møtinum, tá ið liðugt var, at tey kunnu behalda tað og taka tað við heim. Tað gjørdu nógv av teimum brúk av. Og har er sum sagt bæði sangir og onkur skriftstøð og so eisini, so. Og tað er alt á grønlendskum, sjálvandi. Vit royndu at deila uppgávurnar soleiðis nær millum okkum, at allir høvdu onkrar uppgávur, sum vit spældu, og sum vit talaðu. Og Torleif, hann filmaði meginpartin av túrinum. Hann var óalmindiliga góður og raskur til at hjálpa til við at passa kamera og filma. Her síggja vit so fleiri, sum koma. Hesi koma nokk niðan á møtið. Men hvussu er nakað nógv av teimum? Hetta er so tann bygdin, sum hevur eitt, her í umráðnum, í hvussu er, rímiliga kent kór, sum vit hava forstaðið. So tað var spennandi at fáa tey á møti og hopa upp á, at tey fóru at syngja væl við. Tey syngja í harmonium, fleiri radda, ella fleiri stemmum. Og tað gjørdu tey eisini. Tað var óalmindiliga vakurt. Og tá ið so møtið var liðugt, so gjørdu vit eisini tað, sum vit gjørdu í hinum staðnum, at vit skuldu rudda upp eftir okkum. Stólarnir skuldu setast saman, og vit skuldu pakka alt okkara niður og bera tað umborð aftur. Og Óli, hann benyttaði kjansin til at heilsa upp á fólk, og hann klárar so langt, sum eg forstóð, at føra eina simpla samtalu á grønlendskum skal vera, men tað vóru eisini nøkur av teimum, ella kanska fleiri í hesum staðnum, sum dugdu danskt. Ella var Sámal so við okkum og kundi tolka sær. So var farið oman aftur í bátin, og tað, sum vit síggja her, eg fekk at vita tað, at hetta plássið hevði eina Hatta er so sermerkta kirkju. Henda berømta kirkjan hjá okkum. Og tað royndi eg so at filma. Eg tordi ikki yvir, tí at har vóru so nógvir hundar á vegnum, so eg læt heldur vera. Men kirkjan var óalmindiliga sjáldsom, tað. Tað er ein flott kirkja. Tað haldi eg vit kunnu siga. Hon var for seg langt vekk, og eg trúgvi ikki yvir har, tí tað eru sikkurt hundar, ella so, ja, nøkur bítur í reyvina, var ikki. So eg má bara standa her og hundarnir til filma. Nú hopi eg, at tit fáa eitt inntrykk av henni. Her er nokk so sjáldsom brúgv eisini, sum er tvørtur um har, sum tit kunnu ganga fyri at koma til. Eg veit ikki, um tað er ein á, ella tað er ein vík har, sum brúgvin er um. Men her síggja vit, at húsini liggja rímiliga spjadd. Tað er nokk so stórt øki, sum bygdin er í. So hevði onkur pyntað sær galvin við onkrum flottum tingum. Og so var so farið umborð til sangløtu. Og hetta eru nokk fleiri av teimum, sum eru úr kórinum og bygdini. Tey duga óalmindiliga væl at syngja, og eg veit ikki, hvussu tað kemur at ljóða í hátalarunum hjá tykkum, men umborð ljóðaði tað heilt óalmindiliga væl. So eg haldi, vit fara at lata í stóran mun hesi fólkini syngja fyri okkum, so skal eg bara royna at tiga, meðan vit lurta. Hetta var so sendingin við hesum fýra bygdunum, sum vit valdu at taka við hesa ferð her. Og hvussu tríggjar av teimum gingu vit kanska eitt sindur skjótt ígjøgnum. Men tað er tí, at tað er meira ella minni tað sama, sum vit uppliva hvørja ferð, og úr øllum hesum her tilfarinum, sum vit hava, mugu vit velja og vraka. So vit royna at pilka tær frægastu myndirnar, sum vit hava, burturúr til hesar sendingarnar. Og vit fara at takka fyri okkum í hesari sendingini, og kunnu so gleða okkum aftur til ein part aftur næstu viku. Og næstu ferðina so fara vit at hava samrøðu, ta seinnu samrøðuna við Dávur Joensen úr Klaksvík.